Zendila asé índila hoó, maincé nohoó noó, zendila asé índila hoó, ar kada baátti nohoó. Toi énnanoré tuáñra Ingilícor mazé ki hoibá? Aññí Ingilícor mazé hoibár agottún tuñí mane báfi saibá, énnanoré Ingilícor mazé hondila hoó de énnan. Tarfore añár juab saibá de óne bidiyóre stop gorí baade tuñí agottún báfi saibá Ingilícor mazé hoi faror né nofaror. Tarfore aññí Ingilícor mazé lekí di de énnan saibá de. Toi énnanoré Ingilícor mazé hoibó de, "Tell it like it is." Mane Ingilícot hoilé hoibó, "Tell it like it is." Tarfore, sai age ki ó, yáto ki ó sai age. Énnanoré Ingilícot ki hoibá? Báfi só, tuñí banai faro né só. Toi énnanoré Ingilícor mazé hoibó de, "Let's see what happens next." Mane, tarfore, añáre ekála eri de. Énnanoré Ingilícot ki hoibá? Toi énnanoré hoibá de, "Leave me alone," endilla hoilé faribá, "Get off me" hoilé faribá, "Go away" hoiléo faribá. Tiníyan ekí mani. Añáre nodóris, yáto añár gaat nobazis. Toi énnanoré Ingilícot ki hoibá? Toi énnanoré hoibá de, "Don't touch me." Yá baade asé de, añár matá uñta. Endilla matár mazé uin tuin óiye de óile, ar matár mazé sáta táta óiye de óile, matá uñta ba. Toi matá uñta de énnanoré Ingilícot ki hoibá? "My head itches." Itches mani óilde uñtaré hoó, itch mane gaa ta uñtailé óilde ki itch hoibó né. Toi itches mani ki? Uñta. Yá baade, ítare bútore aito de. Ítare bútore aito de hoilé, endilla góror bútore aito dito hoilé hoó, yáto ze honó kessúr bútore, yáto rumor bútore aito hoilé hoó, ze honó kessúr bútore aito hoó de óile, keén hoibá? "Let him in." Ítare bútore aito de. Tarfor asé de ar ki. Ar ki hoilé, mesalottún tuñí duanor mazé totor harí lagiyó, tuñí alu gura loiyó, baiyon loiyó. Toi en cómor mazé tuáñttú duainnai fusár lodde ar ki. Tuñí ar ki loibá, baiyon loiyó, alu gura loiyó, ar ki loibar asé. Endilla hoó de en thaim mazé duainnaiye ar ki hoó de énnanor mazé Ingilícor mazé hoó foredde óile, "What else?" Te cómor mazé óito fare tuáñr juab ar kessú no, endilla hoit fare. Ene, te tuáñttú baiyon lage, totor loi félaiya. Te ar tuáñttú kessú no lager, te ubaye fusár loi de "What else?" hoiye. Te tuáñttú kessú no lager de óile ar kessú no. Endilla hoó foredde óile en cómor mazé Ingilícor mazé hoibá de, "Nothing else." Yá baade asé de, zeddúr eddúr. Zeddúr eddúror mani, mesalottún tuáñr uzon zeddúr, añár uzon eddúr. Endilla hoi de cómor mazé tuñí as, as ore ki lagai diyóre hoó foribó. Buzí faijjó né? Ehón zibá niki zeddúr eddúr hoi diya, ei íba no buzíba bóli aññí example diyóre hoiyí só. Toi endilla yó hoó, aññí zeddúr lamba, tui yó eddúr lamba. Mane, yáto tui zeddúr lamba, aññí yó eddúr lamba. Eddúr hoó diya, ei cómor mazé tuñí Ingilícor mazé hondilla hoibá, "I am as tall as you." Yá tuñí ibáre Ingilícor mazé banai faro né só sai, tor boc zeddúr, añár boc ó eddúr. Ehón bidiyóre stop goríyóre tuñí comment or mazé zaiyóre banai faro né só. Yar agottú uggúa as, as loiyóre banai diya, tor boc zeddúr eddúr. Foila hoiyí de íba, tui zeddúr lamba, aññí yó eddúr lamba hoiyí. Toi yala tuáñttú bana foredde íba, tor boc zeddúr, añár boc ó eddúr. Íba ehón ki comment or mazé lekí do, tóile bidiyo furailé tuáñttú fara zaibo lekí dite. Bidiyo age no zaite añár torfóttu tuáñrare kessú advice, ki bóli hoilé, spoken English or mazé tuáñttú foila sátor mazé pronunciation thík ówa foribó. Pronunciation mani tuñí ze word ó hoór, ze sentence ó forór, e íbare sóiyi sóiyi goríyóre ki thík gorá foribó. Ene, eéñte tuñí monzakká hoiyóre zailé goi, tuñí English fora no fora bere sún. Kiyá? Tuñí English hoódde hotá ín ar zone no buzér. Tuñí English people loiyóre zodi hotá hoódde óile, yáni native speaker ókkol loiyóre zodi hotá hoódde óile, ítara tuáñr English no buzíbo. Toi tuáñra zunnúne niki English hotáre cúndor gorí cíkito sór, ítarattún mastoré word uggúa foráiye, sentence ekkán hoór, yáto paragraph ekkán forér, yáto phrase forér, endilla tuáñttún diyan dóriyoré hotá hondilla neeler, accent hondilla neeler. voice hondila neeler. Ibáre ki cúndor goríyoré maániye buzá foribó, ar abas hondila neeler de ennánoré thík gorá foribó. Buzí faijjó né? Agottú tuáñrattún ki thík gorá foribó? Pronunciation thík gorá foribó. Yá baade arek hotá óilde, tuáñra video soódde óile, video soódde thaimor mazé ze honó kessú interest laiggé, yáto tuáñttú ze honó kessú cíkito mone hoóra, tuñí video soó, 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 tuáñttú héte honó ekkán monot uiththé yá. En thaimor mazé tuáñra videoré stop goríyoré comment gorí felaibá. Kiyólla? Entóile laásottú óile laásottú video fúraile comment gorí meri. Endila hoiyóre boi tákodde óile tuáñttú fora zaiboi. Tuáñre hoitó saidde ki, mesal to tuáñttú kessú cíkito mone hoóra. Aññí ennánte, aññí ennár mazé doubt así, aññí ennán cúndor gorí nobuzír, en thaimor mazé tuñí commentor mazé zaibagói, commentor mazé fusár loibá, endila endila aññí ennánor mazé doubt. Tuñí Englishor mazé lekí nozanódde óile dó Rohingyar mazé lekíba, ar zendila Englishor mazé zano, endila lekíba, buzí loiye. Tuáñttú honó Englishor mazé grammatically giya, bekkín sóiyi ówa foredde noó. Hotá hoóde íba ki, báca hoóde íba ki, ar zone buzái di faille óiye. Ene buzí faille óiye. Toi tuñí zendila zano, endila commentor mazé lekí di felaibá. Ar tuáñttú ziín foitto mone hoór, ziín cíkito mone hoór, iín commentor mazé zanaibá. Incállah aññí iín babote video banaibálla kucíc goríyum. Bec hotá nohói, age ki asé sai. Yá baade asé dé aró ekkána an. Aró ekkána hoóde íba estemal óde. Mesalottún tuáñttú fañir tres laiggé, tuñí ek górottún faní maiggó, ekkána faní de. Endila hoiyó faní foila hái felaiyó, te tuáñttú faní nine no kula. Aró ekkána an endila hoiyó. Te aró ekkána an ainto hoiyó de, en somoi sirif faní buli noó, tuáñttú ze honó ekkána zodi ki kúñza foredde óile, arekkána an hoiyóre, en somoi tuñí Englishor mazé hoibá de, "Bring a little more." Aró ekkíni gorí an endila hoódde né. Yá baade, ennán arekbar gor, yáto arekbar gor. Endila nohoóni añára, mesal to tuñí honó uggúa fuaré training dor, te tuáñttú fua íbaré arek motto goráite mone hoór. Mane tuñí endila hoór, ennán arekbar gor. Fua íba yar age hobbar gorí félaiye, yáto ekbar gorí félaiye. Ene, te tuáñttú fua íbaré arek motto goráite mone hoór. En somoi tuñí Englishor mazé hoó foredde óile, "Do it once more." Arek motto gor. Yáto gorí gorí tak. Endila hoilé, "Do it again and again." Ene, yáto ennanoré sirif arek motto gor. Endila hoó foredde óile, "Do it only once more time." Ene, next, aró dui din. Aró dui din hoilé, mesalottún tuáñr góror mazé uggúa mehmán aiccé, toi mehmán íba zaito sár, toi tuñí mehmán íbaré hoódde, aró dui din táko. Ene, te en somoi tuáñttún íbar estemal gorá foribó. Meherbani gorí aró dui din táko na. Te endila hoilé tuñí guñça táko na, iín tuñí bekkín estemal goródde óile, "Please stay two more days." Eddur hoó foribó. Toi keyword zibá asé íba óilde two more days, aró dui din. Ene, te aró bout mikká estemal gorí faribá íbar uore. Next, aró dhoóñr gorí hoó. Mesalottú añár abas cóñço óiye, toi tuáñttún añáre hoitó mone hoódde óile aró dhoóñr gorí hoó sín ekkána. Toi tuñí ennanor Englishor mazé hoó foredde óile tuáñttú "Speak more loudly." Ne, arekkíni dhoóñr goríyoré hoó. Next, ói keéne noóibo yá? Añára endila nohoói, ói to keéne noóibo yá? Misá hotá hoidde noó yá. Endila hoóde, en somoi mazé tuñí Englishor mazé hoó foredde óile, "Yes." Yes hoóde íba, ói hoóde íba yá. Keéne noóibo hoilé, en somoi tuñí hoibá de, "Why not?" Next, honikka noó. Mesalottún tuáñttú honikka fusár loór, tuñí hoçé zodde endila hoiyóre fusár loiyé yá. Toi tuñí honikka nozodde óile, toi en somoi mazé tuñí manúic íbaré hoódde, honikka zaidde noó. Toi tuñí Englishot hoó foredde óile, "Nowhere." Yárfore bas loi ai. Bas loi ai hoóde ennanoré Englishor mazé hoó foredde óile, "Come by bus." Ar áñçiyoré zodi ki ai endila hoó foredde óile, "Come on foot." Aijjalla eddúr, ibá óilde day 1. Ar zodi ki tuáñrattú day 2 lagedde óile, commentor mazé zanaibá. Ar tuáñra zodi day 2 no lage de óile ar comment or mazé continue no goittó hoó de óile añí ar continue no gorim. Te ar lage de óile English hotá cíkito mone hoó de óile speaking course ibá lage de óile tuáñrattú, tuáñra hámaka comment or mazé continue goríbolla hoiba. Ar eçé bútore zodi hí tuáñra honikkattú thiañ diyóre fonná foittó mone hoó de óile, eçé dahá zadde ibá óilde añár WhatsApp or nombor, tuáñra contact ói faribá. Yá yó bout zone foredde asé. Ar tuáñrattú zodi hí foittó mone hoó de óile, ibár mazé contact ói faribá. Eçé grammar daháiyum ar speaking course or ki hoóde step by step fonná daháiyum. Eçé te tuáñra video mazé faiba de ín mazé mazé hokkán hokkán faiba. Ar óre daháiyum de ín step by step daily life or mazé ki ki no goró, ki ki goró, ín bekkín ki paid, mane zibá niki thiañ diyóre só, ibár mazé step by step dahá zaibo. Ar tuáñrattú video gom laiggé de óile like goríba, ar Facebook ot só de óile share goríba. Yá baade tuñí zodi hí channel ibáre yar age subscribe gorí no felo, toi yá subscribe goríba, taki tuñí speaking course ibáre miss no goró hán.